Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Ong ong tun tun mai mai tai sngai tơbih kâo kơ̆ng lu hormat. Alhamdulillah. Tơkai tŏ dalam majlis, majlis mơku ilmu, tuah karidaan mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pă masa ni ataupun pă malam ni, kơjing malam ti sa sơmrăp mŭk wici lăn. Kơ̆ng tơkai hŭ čăp đam pah majlis iâu laĭ majlis ta'lim, rơkâo majlis mơku ilmu rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inin mŭk wici rơkâo kitab kơ̆ng lăn pơmai bŏ srai ataupun mơnčiă mơ̆ng gơ̆ng pĕ pon hŏng sasana Islam, rơkâo ugama Islam. Inin kitab ñu ngăn iâu laĭ hadis Arba'in An-Nawawiyah. Hadis Nabi iâu laĭ hadis 40. Hadis ni hŭ syarah ñu Syekh Utsaimin, Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, tŏ ti lơkai Arab Saudi. Inin lăm čơmnom hadis, hadis 40 ni, hadis ti sa kơ hadis An Amirul Mu'minin Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innamal a'malu binniyat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Hadis rawahu Al-Bukhari, Imam Al-Bukhari. Amirul Mukminin Abu Hafs, ñu ni kơjing Umar, rơkâo sahabat pơtăp mơ̆ng Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ti ai lĕ khalifah ti dua hơdai mơ̆ng khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kơ lĕ, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kơ hormat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hŭm yơh lĕ. Innamal a'malu binniyat. Amal, apabila iâu laĭ amal, amal ñu tơmâo dơ̆ng pih amal qalbiyah, rơkâo amal nutqiyah, rơkâo amal jawarihiyah. Hơki iâu laĭ amal, amal qalbiyah. Ini amal, tơkai dơ̆ng pih kơ thâo mă lĕ amal, tŭng wơ, rơkâo hơki ong tơkai pơčĕ nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala semum ta qalbiyah ataupun jawarihiyah. Iâu laĭ qalbiyah amal tơkai kơ̆ng tŏ lăm tơlam, tơlam tai tơkai. Yua kơ kĕ yua ƀu tawakkal tơkai nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bơnơ̆ng iâu laĭ amal, amal kơ tơlam. Rơkâo ƀu huĭ, huĭ aram lĕ huĭ nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rơkâo aram huĭ lĕ huĭ azab Allah Subhanahu wa Ta'ala bơnai iâu laĭ amal. Ti sa, ti dua iâu laĭ amal an-nutqiyah. Amal kông drai sơpŭt hŏng tơlah drai, rư kơ hŏng čơƀui drai. Bơnai iâu laĭ amal an-nutqiyah. Yua kơ kê, drai pĕ Quran, drai pơđar tơlah, pơđar čơƀui, drai zikir. Ha, drai pơtăl nasihat nao pă hơtian drai, tơm drai kŏm hasa hasa, sejenis-jenis pĕ pon hŏng sasana Islam bơnai amal an-nutqiyah. Lŏ nao amal jawarihiyah. Čơma amal pĕ pon hŏng tơngăn rư kơ tơ̆ng wơ rup sĕ kai vikar ƀôh drai. Yua kơ pŭ smiar ƀôh drai, kơ sujud, wơh mơ̆ng sujud, rukuk, wơh mơ̆ng rukuk. Bơnai iâu laĭ amal jawarihiyah, pĕ pon hŏng tơ̆ng wơ sakamaphiêp kai vikar ƀôh drai. Bơnai tơ̆ng pĕn sat tơ̆ng iâu laĭ amal. Nabi laĭ innamal a'malu binniyat. Lŏ nao niat gai. Hơkê maksud drai tŭm djai laĭ niat. Niat ñu anăn drai pơƀôh ƀôh lăm tai drai. Ha, khân pơjĕ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, drai ƀôh lăm tai drai, kơ tơlam rơƀôh drai. Hơsăt gai anai kâo khân nao smiăng. Hơsăt gai anai kâo khân nao pĕ Quran. Hơsăt gai anai kâo khân nao zikir dan kai kai nao gai. Bơnai iâu laĭ niat rơƀôh drai. Azam drai ƀôh lăm tai. Anăn maksud kông drai mơjai mơ̆ng panha niat. Niat kơ đămbei tamyiz, đămbei ƀañčač rơwiêng adat, adah, rư kơ ibadah. Niat đămbei ƀañčač rơwiêng tơmluap adat, kơ ji tơmluap rơƀôh drai, ibadat, pŭ ibadat drai nao čơbŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ƀañčač gai pŭ ibadat, rơwiêng ibadat gai. Niat drai ƀañčač rơwiêng adat hŏng ibadat, dan ƀañčač rơwiêng ibadat hŏng ibadat gai. Anai ƀañčač adat hŏng ibadat, misal, niat drai khân ƀañčač rơwiêng ibadat hŏng anăn adat rư kơ tơm djai laĭ tơmluap rơsăm rơƀôh drai. Misal, utiha, ar-rajul ya'kul at-ta'am syahwatan. Mơni utiha mơ̆ng gơ̆ng tơmluap rư kơ adat. Sa ôgang lơkai anăn ñu ƀơ̆ng makanan rư kơ ñu huă lơsai, niat lăm tai rơƀôh ñu, ñu ƀôh laĭ khân bơmpinh tơnha rơƀôh ñu. Khân sơbai, khân trai tian blah hơpưn, nao ngă pơka lai kông maksiat. Ka lai mơ̆ng lơngiu mơ̆ng pŭ pơjĕ rup nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bơnai samrăp adat niat rơƀôh drai čơmpŭ tơmluap. Lŏ nao niat drai jing či ibadat, yua kơ hă, rajul ya'kul at-ta'am imtithalan li amrillahi azza wa jalla. Anai utiha samrăp răng kông ƀơ̆ng makanan, kơ bơntai tai rơƀôh ñu, ñu ƀôh laĭ khân hô pahla rư kơ khân hô pưn ñu wa samrăp ngă ibadat nao čơbŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bơnai ƀañčač rơwiêng adat hŏng anăn ibadat. Rư kơ utiha ti dua, ar-rajul yaghtasil bil ma'i tabarrudan. Utiha ti dua, sa ôgang lơkai anăn ñu nai êa, đămbei ta păl ăn rup sĕ ñu mơ̆n. Hô niat, hô ƀôh lăm tai laĭ khân kĭ kai mơ̆ng anăn. Khăn ta pơ lăn tơm luap ñu kơ apabila pơâu, tŏ bơngi âu khăn ta năm nai, khăn ta đơ lăn gŭp sĕ. والثاني يغتسل بالماء من الجنابة. Lŏ nao, bŏk, găng ti dua anăn ñu mnai ia junub. Mnai ia junub tơdah yơh kơ đai sa tơkai kơrup taat nao čơmpuh čbap rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn فالأول عادة, čơmnai ti sa khăn anăn kơ či tơm luap. Mnai ia liêt khăn hŏ tai pơ lăn gŭp sĕ. Pă tŏ ti dua, mnai ia khăn pă ha čih mơ̆ng najih, rơkâo kơrup tui čbap rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولهذا قال بعض أهل العلم: عبادات أهل الغفلة عادات. Anăn yơh ha čơmnuôn mơ̆ng phung ulama lĕ. Ibadat čơmpuh phung gang kông ngă ibadat đai tơm luap. وعادات أهل اليقظة عبادات. Kơ ƀă lĕ, ibadat čơmpuh gang kông ngă ibadat đai tơm luap. Hŏ tai, hŏ ƀôh, lĕ khăn pahla rơkâo pơčĕ gŭp nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Čăt tŭk či adat. Čăt tŭk či tơm luap. Mơnă lĕ hŏ pahla kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Čơmnai وعادات أهل اليقظة عبادات. Čơmnai tơm luap gang kông ngă ngă ibadat hŏng thâo, hŏng arăm lĕ khăn taat nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nao adat kơ mă tĕ, tơtar ƀôh, ƀôh kul mă kơni anăn tai ñu khăn hŏ čĕ nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bơnơ̆ng čăt tŭk lĕ adat anăn kơ klai nao či ibadat. Utihai ƀơ, utihai gang kông ƀơ̆ng makanan, gang kông ƀơ̆ng khăn hŏ ta hơdiu ruh nao tŏ ti dalam dunia. Lŏ nao, sa kơ gang ƀơ̆ng kơ mă tĕ khăn hŏ sŏk phiêp lŏ nao, pơčĕ gŭp nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngă ibadat nao čơmpuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bơnơ̆ng ƀañ čai rơwiêng gang ngă ibadat đai hŏ yŏk čĕt tŏk đa ôh, rơkâo hŏ niêt khăn hŏ pahla ôh, kơ klai nao či tơm luap ƀơ, mơnă lĕ hŏ pahla ôh. Čơmnai gang adat tơm luap ñu anăn kơ mă tĕ, tai ñu đăt, ñu ƀôh lăm tai, khăn hŏ pahla, adat ƀôh ñu klai nao či ibadat. Lŏ nao ƀañ čai rơwiêng ibadat hŏng ibadat kơ. Ƀañ čai rơkâo nưh nai ti antara ibadat hŏng ibadat. Yua kơ kơ, yua kơ sa ôh gang ñu smiăng, smiăng sunat. Smiăng sunat. Lŏ nao sa ôh gang sa kơ ñu smiăng, sa ôh gang ti sa ñu smiăng dua rơkat niêt lĕ smiăng sunat. Lŏ nao ƀôh kul sa kơ ñu smiăng dua rơkat niêt lĕ fardu. Anăn dua amal, dua kai wika, dua tơngwơ, rơkâo dua gang anei ƀañ čai rơwiêng ibadat hŏng ibadat. Ti sa ñu, sa ôh gang ñu smiăng dua rơkat niêt či smiăng sunat. Ti dua ñu smiăng fardu, ñu smiăng dua rơkat ñu niêt lĕ fardu. Anăn tơ ai kias. Čơmnai hơdôm anei tơ ai kias hŏ yơh. Ih pơ iêu lĕ ibadat, ih pơ iêu lĕ či tơm luap. Anăn pañ ha niêt, tơ thâo lĕ, أن النية محلها القلب. Anăn pañ ha niêt, anei ñu tŏm bi nai, ñu ti niêt kơ ñu tŏ kơ tlam tai tơkai. ولا ينطق بها إطلاقا. Kơ niêt anăn ñu tŏ tlam tai rơbah tơkai. Tơ ai păm nhi sơmlai, rơkâo pă lafaz ñu mă kiăng yua ôh. Đa sa kơ, đa sa niet tơkai đămbei ngă ibadat. Na ngă ibadat na pă hai, na ngă ibadat đa jumpuh Allah Subhanahu wa Taala. Ñu Allah Subhanahu wa Taala ñu thâo. Kĕ kơ tơkai niet tŏ lăm tai tơkai, tơkai ƀuh khăn kĕ, yua Allah Subhanahu wa Taala ñu thâo yơh. Čang ƀai tơkai pă lafaz pia lai mă kiăng yua ôh. Wallahu ta'ala alim, Allah Subhanahu wa Taala phăt phăt thâo. Ñu anŭn masalah niet, masalah pơngui biai. Allah Subhanahu wa Taala thâo. Allah Subhanahu wa Taala hŭ tiêm tia pơkai tơkai pă lafaz ôh, păm nhi sơmlai ôh. Walasta turid an taqum baina yaday man la ya'lam hatta taqul an atakallam bima anwi liyu'lam bihi. Hơčum anŭn, mơyang lĕ, kâo niet anai đămbei pơthâo lĕ ibadat kơ asa. Anŭn pô lĕ kâo anai kơ thâo. Hơkĕ ơng tŏ lăm gŭp sĕ rơbah kăn hơ. Wallahu ya'lam ma fis sudur. Tŏ lăm tai tơkai anai nă. Pô thâo. Čang ƀai hơ pă tơbiă păm nhi sơmlai. Wai, yang kiăng yua. Anai thâo. Ñu anŭn čơmnai tơpih anai, wa lam yarid an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa la an ashabihi ridwanullahi alaihim annahum kanu yatalaffazuna bin niyah. Ñu anŭn čơmnai tơpih anai, nơpi ôh phiăn niet hŏng păm nhi sơmlai. Walaupun sahabat hơtai hơtai kơ hŭm tơ ôh gai. Ñu anŭn tơ hŏ čang mơyang lĕ, kâo ngă anai đămbei pơthâo lĕ kâo ngă kĕ kĕ. Ñu anŭn čang ƀai tơ sơnăng čơmnai tơpih anŭn ôh. Ñu anŭn akal rơbah tơkai mơ̆n sơnăng gơ̆ng tơpih anŭn. Ñu anŭn sasana Islam, gơ̆ đaŏ dalil, hujjah, hadis, rơkâo Quran. Hadis, rơkâo Quran. Ñu anŭn tơ sơnăng lĕ. Yua tŭm jeng kơ anai lĕ kâo păm nhi sơmlai đămbei pơthâo lĕ ibadat lai hasa, ƀai čai hŏng ibadat lai hasa. Ñu anŭn akal tơkai mơ̆n. Ñu anŭn akal tơkai anai gơ̆ hŭ mơ̆ mai ča či čơƀăp tŏ lăm sasana ôh. Ñu anŭn tơkai čang sơnăng ôh. Tơkai đơ tơlĕ tơkai pai, tơkai ƀuh Quran, hadis, ulama mơjai pơ, tơkai ngă tui anŭn nao. Na tơkai ngă tui anŭn tơkai čang mơ̆, čang ƀai sơnăng khia mơ̆ čơmnai tơpih anai mai tŏ lăm hŏ kŏ tơkai ôh. Ñu anŭn ƀă săn čơ lĕ gơ̆ng tơpih anai ñu jao nă. Kơ nơpi kăn ngă yơh. Čơpă niet hŏng lafaz anai nă. Ñu anŭn nơpi ngă ôh, sahabat ngă ôh, tabi'in tabi'in ngă ôh, ñu anŭn tơkai ngă tui hai wơ̆. Yua lĕ tơ sơnăng lĕ nơpi hŭ ngă ôh. Tơ sơnăng lĕ nơpi wai anŭn. Lĕ nơpi ngă ôh, ƀơi tơkai ngă mơ̆n lĕ tơkai anai, ai čŏt lĕ nơpi anai wai klă čơmnai lai hasa. Ñu anŭn hơpĭ lĕ tơ sơnăng čơmnai tơpih anŭn, mơ̆n lĕ sasana Islam anai ka sempurna ôh yơh. Anŭn pô lĕ bơčun sa hŏng bơčun nơpi mai, kơ krup kruan sơmbăp sasana Islam. Ƀă săn či tơ sơnăng lĕ kiăng čơmnai hasa kơ anai mơ̆n lĕ sasana Islam ñu ka pĭng ling ôh. Mta hasa kisah, wa yudhkar anna amiyan min ahli Najd kana fil Masjidil Haram arada an yusalliya salata zuhr wa ila janibihi rajulun la ya'rif illa al-jahr bin niyah. Wa lamma uqimat salatu zuhr, qala ar-rajul alladhi kana yantiqu bin niyah, Allahumma inni nawaitu an usalli salata zuhr arba'a rak'at lillahi ta'ala خلف إمام المسجد الحرام، ولما أراد أن يكبر قال له العامي: اصبر يا رجل، بقي عليك أن تحدد التاريخ. Mana la. Sa ôrang anăn ñu nao smiăng tŏ ti Masjidil Haram, Masjidin Nabawi tŏ ti tơdei Madinah. Nao smiăng waktu Zuhur, tơ̆ng čĕ sa ôrang kai hơgang, ti pil anăn sa ôrang hơgang anăn niat takbir. Anăn hŏng kăt niat lăm tai kăt lŏ nao, kăt pơmñi sơmleng. Yua lăm pă kơnê lĕ, أصلي صلاة الظهر أربع ركعات لله تعالى. Ong ôrang anăn kăt niat smiăng pô takbir hŏng kăt pơlafaz. Blah nao sa ôrang tŏ mpăn anăn măt lĕ, čhŏp, اصبر يا رجل, čhŏp ka. Hơ čĕ ngai hơi. Yua lĕ hơ niat blah nao pơlafaz pơmñi anei nă. Hơ tŭ snăn lĕ huĭ čhŏng huĭ kê nă. Anăn čĕ ngai nă. بقي عليك أن تحدد التاريخ, čĕ ngai blan ñu hơi. Nă čăm nai kơ ai mơ̆ mai snăn khia. Bicara na bơ nă. Bơ sĭn či tơgai khăn ngă djă hŏng jơlan sasana Islam nă. Ngă tơdơi lĕ, tê tha lĕ, nă pi ngă o, sa păt ngă o, ñu krup kruan. Čă ƀĕč nao wi phiă bicara na gơ̆ng kê wăn čngai o. Anăn čơbah yơh. Ô, khila hŏ kâo, hai khila lĕ. Nă pi anei niat, blah nao pơlafaz. Blah nao sa păt niat, pơmñi lafaz. Kơ huĭ khila o. Huĭ khila lĕ, sa ôrang anei lĕ, nă pi niat mñi sơmleng. Sa ôrang anei lĕ mñi o. Hŭm ta khila o. Čăm nai anăn nă. Hŭm ta khila anăn sempurna yơh sơmbăp tơgai kông khăn sem, khăn hŭ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Tal mơ̆ng. Anăn sơng khat ñu rơ̆ kơ čŏp ñu tah anei, mĭ rien hasa hadis ñu lô. Nă, khăn ƀing čŏp ñu hasa hơmông rơ̆ kơ hơpil wơlia sơmgăp tơgai anei kơ ñu kŏp ôh. Mông tơgai ñu tơkai. Insya Allah, tơgai kăn hita sĕ gơ̆ anei kai, tơ waktu kông kai kai, insya Allah. هذا وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.